Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахсджиагдӕр предметтыл нымад ӕрцыдысты истори ӕмӕ информатикӕ. Абитуриенттӕ се ргом фылдӕр аздӕхтой юриспруденци, экономикӕ ӕмӕ стоматологимӕ. Уымӕй уӕлдай ма истори, лингвистикӕ, математикӕ. Исӕн къамисы секретарь Сокаты Тамара куыд фӕбӕлвырд кодта, афтӕмӕй информатикӕ ӕвзӕрст цӕуы уымӕн ӕмӕ 2008 азы математикӕ ӕмӕ информацион технологиты факультеты байгом кодтой сӕрмагонд кафедрӕ. Историйы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕнгом бастдзинад дары Ираны университетимӕ. Арӕх студенттӕ уырдӕм ацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Сокъаты Тамара фӕнысан кодта 2009 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты порталы системӕ «Личный кабинет»-мӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 2671 абитуриенты. Бакалавриаты бюджетон бынӕттӕм бацыдысты 516 адӕймаджы, специалитетмӕ 35, ординатурӕмӕ иу, магистратурӕмӕ та 131 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй рахай кодтой 724 бюджетон бынаты. Ӕндӕр бӕстӕтӕй ӕрцӕуӕг студентты нымӕц фӕкъаддӕр. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый тыххӕй. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ 2019 азы сӕ нымӕц уыд 112 адӕймаджы, 2012 азы 76.